Hello, hello, la bawn un chibai. Awle, story i la ngaithâk zing sek uh chu a last chapter i la tung ta der mai ua. A bul a pat a tawp chan ei la ngaithâk piaktute zosia chung in kipâk thu ka hung gen tak meu meu ui. Khaile, tu'hin Daddy's Princess chapter 11, last chapter a la ngaithai tiu awle. Ka phone ka et vang vang intin, hui ham, a buai um sek hi. Peilo deu ah pawt di ka kisak. Ka maidang deute sêlna ding ah makeup ka mang intin, ka mit kei lak ka imut thei ngailo ziak ah vom kalte kha makeup ah ka lisak. Punak chul pan dil del khat ka âk kit ah, sneakers tawh ka sam a mong lam ka roll, kichai hi mai. Ka bag ka la in nuai lam ah ka kum suk ngal. Hoi chi gu maw? Ka nu ka et zot intin, Zeze tawh pawt di ka hiu, ka ti. Kiveng pha aw, hung damlo kit khan la. Ok, mummy. Lei khu ti ngaitua ngai puai, ka dam ma ma hi. A biang kiss cheu tawh nui ka thua. Ka pawt phat leh le ka buaisit khâk di ai a lau pen uh. Chawmkhat zaw Zeze le hung tung. Man ta maw? Hung ti lut vul vul. Man ahi mai. Mummy, ka pawt ui. Awle, Zeze la naunu chu hung pawt sawtpi ki aw, a tia. Ka chanaute hin unau gual ah ei koi uh ei tai. Zeze inle ka nau ti ngen ah gen sek kha. Awle, hung vak di ka hiu, a tia ka pawt ngal uh. Ding zul ti, bang thu hi kit ta. Lampam ah gari a park intin, pâkcha kizuak ka et vel vel intin, lily pâk a colour chum chum kimix chu ka chaw intin, gari sung ah ka lut guat intin leh ka ban ah hung kaitu um intin ka et leh maksa deu ah, Nang maw? ka ti hak. Mit san zen ah Albert in ei la en kal. Ka ban ah ei kai intin ka kitom leh le kitomdok zo lo. Zeze in ka ban lang khat a tuk leh phe thâk piak sawk intin, Hung kigolda sese ah, ka paniu kikâl thu ai, hung ti. Zeze inle bangma gen zom talo. Mi umlona deu ah hung kailut intin, Bangchan lei pumpel guat maw? Ei taisan thei ding ah kigingcha maw? Bangchan ei taisan gua lechin le ken hung delzui tho tho di kai. Hetang, ken ka hung chang lo leh midang in hung chang dik pua'n a. Aw nem zaw deu ah, Ente, ka chapona hin taisan ah, haisan ta, tia ei naw naw zing ah, ahi vang ah zia ka lungchang hin hung taisan theilo ai chu. Pasal biang ah mitthi luang chu a mu hak hi. Ka kisûm ham ham intin, ka kâdaw lona ding ah ka ha ki-ip gûk dan hi ka ma-âng ah pa hin he ding a hem? A thei liai leh ka muna la mêl hung kilang tak i ka mu pei puai. Ka lungchang ahi nang sâng ah poimaw zaw a um tai ti hi mu thiam lo maw, tia ka nung ngatsan. Ama khun ka hung piak theilo bang hung pia maw? A la chia sau talo tau maw? Ahiloleh nau le pai hial la tam, hung ti. Bangtik kâl ah ka khut ka lek man a hem le ka he puai, ka hetdaw ah chun a mai ka beng puk fok man hi. Utlo ten leng le ka biang ah mitthi a hung luangdok pup. Kinunghei kit lo ah ka ma lam ah ka chia vang vang. Zia ka thinlung hin hung la ngâk zing di ka hi. Ahi vang in, hun leh nite hin a hung ngâk zing lo mai thei ahi, ti ka nung ah ei ko ham ham chu kihei phei ah va koi vong vong ka nuam ngei. Zeze kiang ka tung kit di phat ah ka mitthi ka thiak hul vat vat intin, bangma tilo gual ah ka nui sen sen. Zeze, khatvei thanmual lam ah chia zual hiti aw, sawt lo di kai, ka ti leh, Awle, a ti, bangma ei dong lo vang lak. Zia kha ei la ngâk mai a aw, thanmual lutna bul chet ah chu, ka ti. Ka chia phei intin, Maisi, kum 22 kizik chu ka en vang vang intin, Hai Maisi, ka hung kit tai. Tu kipat ahi hun cheng ah hung thei talo di ka hi, lei la hetthiam ham ham ka kinêm hi. Maisi than hi chu ka man cheng leh ka va chia sek intin, ka va sukthiang piak sek ei kha, Albert tawh le ka va chia sek uh hi. Albert bang ka geldok rum rum. Maisi, ei ngaidam ah aw, ka kitepna kha ka mualsua thei tâk lo ziakin. Enteh, Ken le Albert limna simpiak chu ka du thusam ai. Ahi vang ah a lungngaina suksaktu mai mai ka hi tai. Mihing hin i future ding a kihe pua ngal ah, kei hin limna ka piak theilo ding ziak ah ka taisan a ngai si a. Bang ziak ah Albert hi hiti vangsiat ei diam, nang in la taisan ah tu hi kei hi kit. Ka mitthi hung luang tha pup pup mai. Ka umlo kâl ah a la ki enkol pha aw, a zaw leh Albert kha le a la umpi zing ah aw, chi phot tang ka. Ka pâkcha choi a thân sung ah ka koi intin ka kile kit. Zeze, ka sawt em? Sawt lo pi, chi phot hi ti aw le, aw le. Ka vâk vêl uh, ka damlo a pat ka lim pen ni hi'n a, Zeze hin ka lim theina di bep bep ngaitua ahi tak leh, sûn ma lam ah ka lungthim natna haw kha le hemil zen ah ei vâk thovengpi intin. Albert a lungsiat ma ma Maisi lungsiatna neilo thina in a lâkpiak zaw nung ah a lungsiat ma ma leh ama lungsiattu Angel, van angelte gual ah nunnêm leh zaidam, mi hepi thiam leh van angelte gual ah mêlhoi hi, zia natna mi lungsiatna neilo, mi lau um hin Albert lak ah kipat Angel hi a la mang diam? Ahiloleh zia natna hin taisan ah zia mi kilungsiat ma mate ni kikâl hi a sukdet piak diam? Albert leh Angelte lungsiatna lampi chu ka natna le puang bêk lo kha, in lam ah ka ki etkol intin uh, tu hi ka exam zo ua pat le tha khat lam phial ei tai, nicheng phial ah ka va kicheck up sek intin, gam dang ah chia di pen kha le ka thul phot uh ei tai. Zia Zeze tawh ka pawt ni ua Albert ka mu tilo kha khatvei le ka mu ta puai. Ka hona kha pona ten hi'n a, bangmaw a gen kha, ka taisan a kha. E, zia lungchang hin hung ngâk zing intin, ahi vang in hun leh nite hin hung la ngâk zing lo mai thei ahiu, ti ei gen ahi kha. Angel, en teh, khatvei chu Albert in la natna hi midang kam ah kipat hung he ding ahi. Zia hun phat chuleh thiam a kichan lo di dan la he e. A zaw a lungchang na ta la lo di, ti hi min zia bang ahi hung ngai ah, ken chu pha ka sa puai, hil thei lechin ka ut hi, Zeze in a hung tia. Ai chu la, va hil mai teh, ka sungkuante'n le hung ti vek uh, ka sungkim lai tak uh ahi tak leh, kâl kit leh chia ta di hilo maw, ki enkol ah hung ti zom. Ka chia guat uh ei tai, ti ka pa'n dawnhu. Ma, ka lauthawng chu aw, ei hepina mitmu di ka ngam puai, ka ti. Hun khat ni leh hung hedok tho tho di ahi. Ziak a chu la kam ah la hil ngei chu a hoi zaw ei. A la hil gua aw, a ti ka nu'n hung en kal. Awle, va hil gua ing ka. Phone ah ka hil mai diam? A awm pua ta luai, la kam ah ama kiang ngei ah la va hil lo in, ka nu'n hung ti kit. Jan khawvâk ah ka kingaitua, ka huphul dan dan hi. Zeze ka call intin, Zeze, tuni leh Albert chu hung va mupi a aw le, Zeze in ka phone call a pick up phat ah, ka ti. Awle, va chia hi ti. Ok, ka phone ka off ngal. Albert mu ka nuam ah lah ka mu ngam pua, ka chung ah a lungnat di dan lah hetsa ahi. Ka thugen le a la ngainuam khel pua'n a, Albertte office lam zuan ah ka tai ngal uh. A office ka kiu keuh keuh leh, hung lut o, ti kit ka he, ka lut ngal. Ka lut leh numei khat ka hetkhâk ngailo a la um intin, coffee a la dawn uh. A numeinu chun kineisak deu ah Albert khut a tu intin hung en ram ram. Albert, gennop khat ka nei hi, ka ti leh, nang tawh genkhawm di ka nei puai, a ti a kiang a nu khut ban a kai intin, in mai lam ah ei pawtsan uh. Albert, ka ti a ban ah ka va kai. En teh, nang hin la nop dan dan ah la bawl thei mihing ka hi puai. La nop leh la mihingpa kiang ah khan la thugen guat chu va gen tang, la mu gual ahi ka buai hi. Ka nungâknu hi tawh lunch ne ding ah pawt gua ka hiu. La hung pang nuam chu ka gingcha puai. Chuleh mamawna le ka hung nei mêl pua hi. La panlona khawvel hi ti gual ahi nuam ding ah le ka la gingcha pua maw? Ahi vang in a nopna hi ka tep lai tak ahi hi. Ka kipâk hi aw. La mihingpa tawh nang le nop deu in hun va mang uh, hung ti khum. A tangval doi ma ma khan a taisan ah, nang kiang lam hung zot kit gua hi di kawm, zia mi hausa duat sual haw hi, a numeipuinu chun hung ti khum. Albert vak nui nalai. Chuleh, ka tangvalpa hi hung subuai kit tak i, ka pawsal hual ahi hi, kichêng pai di ka tau, ka kichêng phat uh leh hung chialna veng ka ti, ti simmaw deu ah eihonu chu ka et top. Gen di le ka he puai. Ka ding den intin a nung lam ua ka et ngot ngot thaw mai. Ka mitthi hung luang tha pap, ka mitthi ka thiak hul intin ka deldaw kit ngal. Ka et vel vel, amau didan kuama ka mu puai, bangtik kâl ah a la pawt man ahiu em? Ka va chia chu ka kisikna lawm lawm e, ka chut thâk nok leh Jeje hung intin hung kai ding, gari sung ah hung lutpi, bangma genlo ah ka ka top. Ka umdan ah ka natna'n ei pha kit hi ti ka het ngal. Angel, Angel, tia Jeje in ei kona chu gamla tak ah ei kiko gual in ka hei. A thim muk, zia chu ka thil het nunung pen ei tai. Jeje POV. Angel khawhelo ah um chu a kin thei lam pen ah hospital ah ka taipi. Hospital ka tung leh doctorte'n emergency room ah puilut ngal uh. Ka ngaituana Angel ka mu pat ni vel kha hung kilang. Airport ah ka mu ahi kha. Ama chun ei helo. Nicholas khut ban ah kiluai intin kingêksak deu ah nungâk tangval kingai di ka sa. Nicholas kha kei hileng ti vel ka ngaitua, ka la thangsiat ma ma ei kha. Chawmkhat zaw a nu tawh a pa hung intin uh. Angel in, Mummy, Daddy, a ti a kawi a kha, unau ahi lam uh ka he, ka lungthim a kipâk zi zi kha aw. University a hung kai pat a kha, a gûk ah ka zui zing intin, ka lungsiat thu ka gen guat lai a kha, Albert tawh a kingai lam uh ka het kit ziak ah ka haisan ei ta kha, kâl khat lam hingpul ka do khawlaw hi nalai. Zia a damlo ka het ni pat kha, a tam thei pen a kiang ah um ka nuam intin, a kipâkna chau bawl ka nop ziak ah a kiang nai ah ka um ham ham sek ei. A lungthim nat ka mu thei pua, a natna hile ka en thei puai. A lungchang thengna ding ah le a hetlo kâl ah kei a ka test uh leh a kituak pua. Zia kha le lungna tak ah in lam ah ka kile kit ai. Ti gual ah na a thok mai hi ka hepi taluai. A bik ah Albert a lungsiat dan hi ka thangse rum rum sek. Ei mawng deu ah Albert a ngaidan ka kiang ah a hung gen ah a kâp phat leh ka lungchang hi chemhim tak ah vi gual in a na sek hi. Tuni kha Albert mu ding ah ka pui ah, bang thil a hem a tuak ka he puana chu Albert chung ahi ka lungna talua ai. Angel tawh ka ha kithuap phat ua hi ka unaupi gual ah ka ngai ei tai. Ahi vang in tu ta di hi chu nungâk ti vel nei ka gop puai, kinei leh Angel ka treat dan vel ahi a hung thangsiat diu ka doi puai. Khatvei lam ah kha le numei khat in kei ei doi ziak ah Angel tuinin a la but khum ei kha. Zia haw ziak ma ma khan nungâk ka nei ut lo ei. Nungâk ka nei tawp inle Angel gual ah mi hetthiamna nga, mi nunnêm, a pawlam ah khau le le a sung lam patchon gual a nêm mi hawl di ka hi. Chawmkhat zaw vel ah emergency room hung kihong intin, doctor pa'n a heart donor di hi a um kin lo leh a hinna â ding ahi lo um ai hung ti, ka lungphu dup dup zing. Thip bek ah ka um intin uh leh Angel pa phone hung ging. Ka va pick up a ti, in mai lam zuan ngal, minute 1 vel zaw hung lut kit. Ka et vek uh leh, Nick, la nau Germany lam ah pui di kisau ah, a donor di a mu ua ei chu, tu chu a hung phone ua, a kin thei lam ah pui ngai hung ti, ka buai sau sau uh. Albert Lalmalsawm POV. Ka phone hung ging ka et leh Nick a la hi. Hello, lawipa, la man leh tu pet ahi, ka nau hung mu lechin ka nuam hi, a last na din, hung ti. Bang thu maw? Angel bangti maw? ka ti. Thugen tamna di hun a um puai, hospital ah ka um ui, la hung ding leh hung kin ah, la mu phat leh a thu umdan chu hechian inla tin, la kikâl buai ziak uh le he ta ven la ti, a ti off ngal. Angel chu bangti a diam? Dan ah a hung a kha, bang ziak ah ka la hopi lo a diam? Lungthimna deu ah ei et ei kha. A chung ah thilsia tung hi kha leh thiam kichan thei pua'ng ka. Kin deu ah hospital lam ka tai phei ngal, ka speed sâng zizi chu traffic police te'n kei ka hi ziak ah bangma a gen ngam pua ahi ven, hi kileh ka chan di chu. Hospital ka tung leh Jeje in ka mai hung suk pop. Ei suk kit guat leh Nick in hung dâl intin, Jeje, kisukbuai hun ahi puai, Albert hin Angel a mu phot a ngai hi, a tia. Jeje in ei kawk intin, Nang ziak vek ai, dan ah ka hung u kha, hoi deu in a thugen di haw gensak hile chin, ti gual ahi um pua'n a. Angel hi a hung haldawk kit lo leh hung tan bawng vek ti kai, hung ti. Ka lungthim ah, dan ah ka pawtsan a kha, mitthi luang zoi zoi ah ei hawl vel ahi kha. Nu Nun in, Khatvei va hopi ta, a hepi um talo khu la, la kâl thu u le fel thei maw di, a ti a kha. Ka chapona cheng koi tha Angel ka va hopi di hi. Gari sung ah pat a chet dan ka et den leh Jeje in a va pui intin, Jeje awm ah a kap ei kha. Kei ziak vek ahi. Nick ka en intin, Khoi um maw? ka ti. ICU ah um ai, va lut zual ah. ICU ah ka lut leh Angel lupna dang dil del ah lum ka mu, oxygen kibul. Kei ziak vek ei, ka ti, ka mitthi hung luang tha, a khut ka tuk intin, Nick in ei puidok kit ngal. Thu umdan zosia hung hil vek, a damlo dan zosia, bangziak ah zia chan a kha ka hetthiam lo a diam, kei mimawl hi. Angel a gawng dan leh a dang dil del sek dan a pat kha, bangziak ah ka hetthiam lo thei a diam. Hospital chung ah helicopter ah Angel a chuangpi uh chu ka et vang vang intin, Angel, dam tak ah la hung kile kit ding a la ngâk zing ing ka tin, zia hun tak chuleh thutiam i sapkhawm ngei ka kinêm hi. Ka ngaituana Angel tawh ka hun mat liamsateu kha hung kilang intin, kuama dang ngailo ah ka lim thei dan uh kha, hun chomcha ka kiang ah hun a mang ah, zia sung ah kha ka lim thei dan uh haw kha aw. Ka kihet ua pat kum 2 vel chau ahi vang ah, ka hinkhua a poimaw dan hi ti gual lawm lawm dingin ka gingcha puai. Zingkâl sum zing chom khat zaw mang kit zing sek gual hilo ah, zingkâl ah nisa a hung suak ah, nitâk lam leh a tum ah, a zing leh a hung suak kit sek gual a khu, chom khat ka kipâkna a hung hi. Tu'hin ka mu phâk lona um maleh hung kile kit ding ahi ti kinepna tawh ka limna kawlni a hung eng kit ngei ka kinêm hi. Nicholas POV. Ka nau damlo lupna chung ah dang dil del ah lum chu ka et vang vang intin, kei pasal tak beng ahi, ka mitthi a hung luangdok mai hi. Ka neu lai ah nau ka doi ma ma zing sek ah, ka nu tawh ka pa kiang ah nau numei ka doi hi ma, cha numei nei ngei ngei a aw, ka ti leh ka nu'n, Bawi, ken le nau chu ka nei nuam hi, ahi vang in Pathian thu thu ei, ei ti sek ai kha. New York ah ka um lai ah ka nu'n ei call ah nau a pai thu ei hil ni zet kha chu ka kipâk dan dan kha, ka mittha numei naupang cute ma ma zing a hung kilang ah, ka nu'n nau a hung nei ah ka sungtua gual tak in nausen numei ngo kit ket cute tak ka mu ni kha aw. Kum 2 a ting ah pat ka kiang ah giak ei tai. New York ah ka um sung sia kha ka kiang ah giak sek. Ka nau, ka hepi ma ma leh lungsiat pen hi la vangsia na e maw naute, la natna hi kei hi zaw mai leng maw, ti ka phun sap sap leh ka nu'n ka liang hung khoi intin, hung dam kit de ahi, lungkham ki hung ti. Ka ngaitua phat leh ka lung chu a awi thei ma ma puai. Ka nau kuama poikhoi ngailo, a pawlam ah mi chapo bang, a sunglam belam gual ah nunnêm hi kingêksak deu ah a thil doi ei dot phat leh piaklo theilo hi sek, thil a doi nâk leh maipha hung hawl sek kha ka ngai taluai. Tu'hin Berlin khawpi damdawi in changkâng pen ah a kêt mit lai tak ahi. A lung kha ka theng ngei ua, ahi vang in tuni tiang ah a haldok nai puai. Thakhat lam chu a lim tai, doctorte'n le a lawzia a hetlo uh ai. A haldaw hun hun ah thuchian kihe pan di. A châng leh ka pa hile a lungdong sek hi, ti ka hei. Albert tawh Zeze ma ma le ka hepi taluai, nicheng leh a chanchin he ut ah hung call den uh. Ziazia hi chu a damlo lim a pat buaipi char char tu ahi, ka pâkcha ma ma zing hi, ka nau ti gual ah a buaipi mai hi. Albert le hi tho, ka nau in a damlo thu a hil ut lo lai kha ei et hak sek chu. Ama zu dawn ngailo hin zu vel a dawn khawlaw, ken ka buaipi sek ziak ah ka hechian hi. Ka nau min lamlo ah a um lam le ka he kha puai. Ka nau lungthim thengsak ding ah ei dot mun dan kha, zia lai ah ka buai thei dan kha aw. Ka nau mit tet dan a pat kha Albert chu a ngai taluai ti ka hei, ahi vang in a thupukna ka kal ut diak pu hen. Ka nau hi hung dam kit intin, ziaphat chuleh lungthim nuam deu in um khawm na'n au ti ah ka kinep mai ei tai. Ka lingko hung kibeng thak thak intin, ka kiang ah doctor pa hung ding. Nit, khuti lungkham ki hung hal kit di ahi. Mi khenkhat hi haldok pailo ti vel le um sek ahi, a ti ei nem. Um, ka ti, ka lu ka buk ngut. Angel POV. Tuni leh va mawk vâk hite aw le. Zing leh India lam zuan di hi tak leh, ka u Nick in a hung ti chu ka en intin, Awle, nang la ti leh hi di kawm, ka ti ka nui sen sen. E, ngut tak u, ka clinic di chu a sufel tau maw? Um, a sung le la doi dan tak ah ka simsak uh ai kha. Zani papa'n a hung call a kha, ka sim zo tau, naute ni la hung phat u leh a hongna nei di a ti ai kha, ka u Nick in a hung ti chu ka kipâk zia zia hi. Oi, ka kipâk taluai, ka ti, ka u Nick ka va koi chuk chuk, ama le nui suk suk. Kum ni chu a ting tai Berlin ah ka umna hi. Zia ka damlo ka hung haldaw a kha, thacheng leh check up ngai ahi tak leh, ka pate kiang ah Berlin ah ka zilna sunzawm ing ka, ka ti leh, ei zil zawmsak mai uh ai. Tu hi chu ka zilna le ka zo tai. Pawt ding ah ka va kisak ngal, kei chu simple deu ah kichei hi ka ngaina, ka kisak sung le a sawt sam puai. A masapen ah Berlin Cathedral ah ka va chia intin uh, a zaw Jewish Museum ah ka chia kit uh, a nop dan chu et nop tam si, nidang lai van haw vel. Hun a chia dan chu ka hetlo kâl ah nitâk lam a la hi man. Lunch dâk 3 vel ah restaurant nai deu pen khat ah ka nêk uh. Ka nêk chai phat ua ka u Nick in mun khat ah chia hitin kile kit ta hiti, bazar chu zan lam leh vâk tai ti a ti, ken le awle ka ti. Charlottenburg Palace ah ka chia zawm kit uh, ka vâk kul vel vel uh, a mun nop dan hi chêng den ka ut top. U, lim hung la, ka ti, a khut ban ah ka kai leh hung en veng veng intin, Princess, tuni hi nang lim ka lâk lâkna ka gim te ei, hung ti top. Mun nal ka sakna zosia ka kilâksak hi ven a. Ka nui vul vul mai, gen di kihelo ahi tak leh. Gate mai lam zuan ah ka chia uh leh, numei khat tawh ka u Nick hung kiphu kha ta ven tiu. Sorry, la pha nam, ti ka u Nick in a kaithaw leh, Ka pha nai, khatnu khan a ti dingdok phut. Lian si, a chiana di le en lo, a ti khatnu kha hang lak lak. Nang lei kha a hung phu kha, kei lei vak ngaw, ka u Nick in ti hum ham ham. Eh, Vaiphei pau la het maw? Khatnu khan maksa deu a ti. Ka khut ban ah ei kai intin, Hung ah, chia hiti, hung ti ngal. Ngaithiam ah aw, ahi ti mawng ei, ka ti, a numeinu ka nuisan sei. U, la mak e nang hi, mi hetkhâklote lak ah la um buk buk zing sek hi, kua'n hung nêl di, ka ti leh, khawk la hilo ah vak ti kit. Hui ham, a ngaina la um puai. La hi ti forever single lai hi, ka ti, nui a ka nui. Ama le nui hung nui zaw zen. In ka tung phat ua ka kisak vat vat uh. Khua thim vang ahi tak leh, ka kisak chai phat ua bazar vâk ding ah ka pawt kit ngal uh. Ka nu tawh ka pa van di ka chaw a zaw ka lawite ni â di le ka chawk kit. U, jewellery store ah i chia di, ka ti leh, Awle, a tia, ka chia ngal uh. Diamond necklace khat ka lawinu â di ka chawk intin, David â di watch khat ka chawk kit. A zaw Zeze â di chain unique deu khat ka chawk piak, ka u Nick in nal a sa talua. Ken le ka doi e, a tia ka chawk guat u leh, zia chau chu a la um hi nalai. Ka et vel vel leh, watch khat, ka mit lak a la khat um. Dawr ngaknu watch hung chawi ngei ai ka mit la tu chu. Zia watch hi a suak thak pan ahi hen, tu hi kizuak pan dei, a tia ka mit tha mi khat hung kilang. Zia a nei ta di aw, cha le nei ta mai thei ai. Zia a numei kitonpi nu kha tawh kicheng ta mai thei ahiu, ti vel ka ngaitua leh ka lungchang hi chem hiam tak ah kisun gual in a nai. Berlin ah ka um sung ah kha khatvei le kiho kha lo ka hiu. Ka phone number hi ka sungkuante tawh ka lawite ni chau in a nei uh ahi tak leh, kuama la piak lo diu, a bik ah Albert ka ti khum vek intin, a zaw ken number hiat ngailo hi message hin call hile le ka limsak ngai puai. Message bang chu ka sim ma ka clear top sek ahi. Albert kha ka ngai sek hi. Ahi vang ah, zia ni ei mamaw lo thu a gen kha ka geldaw phat leh ka chapona hin ei he niam sek pen in ka hei. Bazar ka vak zaw uh chu zan dak 11 lam a ging man tai. Dinner kha bazar ah ka nek den ziak u, tu hi ka vante ka siam fel uh ahi tai. Imphal International Airport. Gal a pat ka nu ka pa chuleh ka lawite ei dawn ka mu chu ka ngaidan ka hedok thak hi. Mummy, Daddy, ti ka kiko, ka tai phei chen chen, ka nung ah ka upa nui a hung nui nalai. Ka nu tawh ka pa ka kawi leh mi haw khan et a hung en nuam thei uh. Ka lawite ka et leh mi le la ngai puai a tiu ah, nuk ut hial uh ka kikawi sau sau uh, mittui bang pawt zaw zen. A nung lam vel uh kin deu ah ka et leh ka mihawl pen ka mu pua, ka thada zo top. Kei nu hi bang he kha ka diam, a hung di ka kinep ten. Zi le cha nei intin a neilo tawp a le nungak pha tak tak nei ta di kaw, het phâk a le hung nei ta pua'n a. Ei hetmil di dan ah ka ngaitua le le ka lungthim a na ut ut zing hi. Ka lungthim noplona ka sel ham ham intin ka nui ham ham ai. In lam ah ka kizui dim dim uh, in ka tung phat ua thingpi vel ka dawn intin uh, ka lawite le kile kit ngal uh. Ka gim ding uh kha ei hethiam intin uh. Ka room ka tung chu ka van haw a kirem dan ngai ah a la um intin, ahi vang ah sukthiang zing ti hiat tak ah a la thiang set, kitup deu ah a la um. Kei hi room kitup lo doilo ka hi ziak ah fel tak ah a la bawl zing uh ahi ti ka he mai. Ka room sung ka balcony vel ka en ah, nunlui ma ka mittha hung kilang zut zut zing. Albert tawh ka hun a la mat sau haw. An nêk lai ah ka pa'n zing nitâk leh ka clinic hong di thu a gen ah ka nil dik puai. A ziak chu nasep kin kin ah lungthim sukveng hi ka mamaw in ka he. Ka pa'n, la lawite cheng tawh ka seppi khenkhat chial le hin uh hun mai lo di hung ti kit. Nau thu thu ahi mai. Ka chutna ka dingdaw san intin, tuni ka flight chuangna ka gim tawh ka room lam ka zot ngal. Zingkal chu ka tho zo pawkhop ah, ka nute'n le ei kaitho dik lo uh. Sûn ah clinic en ah chia ding ah ka kisak guat leh ei phal lo uh. Mi hung surprise na di nang la mu masat in hi thei di a tiu ah, kei le in ah ka um mai. Nitâk ah ka chanaute zosia'n ei taisan uh. Zualte in, ei la ngâk ah i kiton dai hung ti ahi tak leh hung tung hak ten zing nalai. Gari ding chet intin Zualte ka et leh, kitung ta a ti, maksa deu ah ka et. Thim a thi mai chu, ka nute haw, ka lawi dangte haw khoi um u la, a mak e. Ka khut ban ah ei kai intin, ei kai dan dan ah ka zui top. Zia hi a la um ah ei ti ei taisan ngal. Zia lai tak ah chu light in mi khat hung sal chat intin ka et leh, mit phetna chang helo zen ah ka et den. Ka pâkcha doi pen rose pâk chawi ah ka kiang lam zuan ah hung chu tawilok lo ah ka en intin, ka lungchang ah thi theilo. Bangtik lai a le ka lungchang pawtsan ngailo. Ka ngai ma ma leh a âng lum bel ka nop lah, kinep phâk ah ka koi tâk lo, midang â ding ah ka phal lo. Ka Albert ngei kha, Kei lam zuan ah hung phei chu a et a nuam ngei. Ka kiang ah hung tung phat ah, ka hung kipâkpi hi, a ti tawh, a pâkcha choi ei piak a thu, lim mêl deu ah kipâk thu ka gen. Ka âng zawn ah a khup lang khat leitual a ngat kawm ah a sakhau ah box neucha a hung lâkdaw chu pau lo, tawi lo ah a thilbawl gut he nuam deu ah ka et den top. A box sung ah pat suang man tam a siam khutsepi a hung la dok ah, Angel Dimneimawi, kei Albert Lalmalsawm hin zia ah ka hung nei ut hi, lei pom piak thei diam? Ti ka mit tak ah ei etna chu ka mitthi ka biang ah hung luang tha pop hi. Ka kipâk talua gen di le ka he puai. Ka kam ka leng kap di ka hi tak leh ka lusuk khum. Ka khut ah khutsepi a hung busak chu ka umna zosiau hung vâk pap ziang. Khutbet thawm tam tak hung ging, ka kihei vel leh mipi tam tak ma-âng ah keute ni a la ding hi dan ka hiu chu, ka nu, ka pa, ka lawite cheng leh midang tam tak ei kipâkpi ti hiat tak ah a khutbet git uh chu a et nop ngei. Kiss, kiss, ti mipi kiko lak lak chu ka zakcha talua ka maisa hut hut zing. Albert hung kun nim intin ka et chet leh ka mûk ah hung kiss vang vang, a tawp ta. Story a bul ah pat a tawp chan ei la ngaithâk piakte zosia chung in kipâk thu ka hung gen hi. Story hi ka zik patna ahi ziak ah, zik khial haw, pau man dan haw, la lungtung lonau tampi um di ahi. Lei la ngaithiamnau leh lei la hetthiamnau ka hung don hi. Chuleh, subscribe, like, comment, share te ei la bawlpiak unla, chun story dang dang le hung um zel di ahi ti a la heu ah aw. La fel thei talua, love you all, chuk chuks.